Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei kemuni na wai. Ni sa bula tiko mai ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Bilgo. Ela Domoni. E Savo na Sigilau. Vakalailai ena vakanuinui vinaka levu vei kemuni na wekada ni vesu vata voli toka qori mai vanua tani. Io. Ena vuku ni kena digitaki toka na Dredre Ga Mo Cegu me saluwaki tu ni oca. Ena veiyakavi kece sara. Yakavi tiko ni Lotulevu i Tubuna. Yakavi tu ni siga ni vula qo me totolo, toso totolo sara tiko na gauna. Cava nomudrau sa tuvatuva toka na turaga? Noa, kua ni dau tukuna na me. A cava sa i tuka tuvatuva toka ni nomu bula ena vica na vula qo? Sa da voleka tiko yani qo va na Siga Tabu ni Tina. Right. Vakanuinui vinaka levu tiko vei kemuni kece sara marama tina. Ni veivuvale kece sara, da veikorokoro vakaviti, na da veikoro ni cakacaka. Vei ira sa tu mai valagi, vakakina vei ira sa liu yani. Vakatai vakabibi ke vei kemuni kece sara ena yakavi nikua. Kei kemuni kece sara se qai tekivu bucebuce yani, vei kemuni na na lailai, na na levu. Noa? Vei kemuni na ta lailai. Ia, vei kemuni kece sara na, isa, vei kemuni kece sara veiwekani, eda vakarau nanamaki tiko yani qo ena vuku ni Siga Tabu ni Tina. Da vakavinavinakataki nana ena veiqaravi vua levu e a qarava toka mai ena vuku ni noda matavuvale. Io. Vuku na gauna dau vakawalena tu, e? So na gauna, so vei keda, eda dau tauca tu e so na vosa eda dau sega tu ni da vakasamataka. Qori. Ni na laki vakavavataka na lewe ni nana, ni da nanuma tiko nana tale ga na Kalou ni vuravura qo. Vakadua. Liu tiko na noda doka tiko na marama na tinada. Io. Ena veigauna taucoko sara, ena vuku ni veiqaravi levu e qarava tu me baleti keda, na noda vuli. Io. O nana.